Cenübiy Koreyada 2018 Olimpik oyunlarınıñ teşkilâtçıları yarışnıñ ğaliplerine berilecek medallerni taqdim etti. Olarda Olimpiada tarihını ve iştirakçilerniñ ğalebe ıntıluvını temsil etken sızıqlar tasvir etilgen. Teşkilâtçılarnıñ aytqanı kibi, er bir medalniñ ayrı qapı bar. Dizaynde korey mimarcılığı aksini taptı. 2018 Olimpik oyunları fevral doquzı, 25-i arasında Pyonçhande keçirilecek. Milletimizniñ ğururı, Pçonhande Olimpik oyunlarınıñ medallerinde tasvir olunğan Hangıl, korey yazısıdır. Bu medallerni dünyanıñ oyunları vaqtında ve olardan soñ birleştirecegi ümüti ile yasadılar. Tutuq ve sızıqlar kibi, Hangıl yazıları aenk ve olğan seslerniñ qayd etilmesi içün birleşe.